Azul fell-awen seg umastan Lunas Kamal, imeɣnasen yecban Lazhar Bisadi, Yasmina Ubuzar, Mulud Ḥemrani, ar uneɣmas Yusef Rezzug. Mazal nettkemmil ad d-nettawi wigad ad d-ifken tamuɣli-nsen ɣef uẓmaẓ i d-yellan di Larebɛa n At Iraten, temsalt mu neqqar Larebɛa n At Iraten. Tikkelt-a ad nruḥ ar sin wudmawen, anda yella yisem-nsen, ɣas ulamma ulac-iten, di taluft-nni i d-yeḍran ass n 11 ɣuct 2021, asmi i nɣan Ǧamal Ben Smaɛil, iɣsan-is di talwit, ɣas ulamma ulac-iten, yella-d yisem-nsen, nitni ay yilin d inebgawen-inu saki, ad s-iniɣ i Yasin Drisi d Massinissa Adbi, azul fell-awen, ad bduɣ si Yasin. Azul a Dda Racid, azul i wid ad d-islen, wid ad iwalin tadwilt-agi-nneɣ, u tanemmirt tameqqrant ɣef usiwel, ɣef nnuba-agi, ɣef umkan i ɣ-tefkiḍ dagi di la chaîne. Yasin Drisi, d ameɣnas n tsertit icudden ar teqbaylit, d militant politique kabyle, maca anebgi wis sin, Massinissa Adbi, d ameɣnas, u akken daɣen yella d anaẓur, d amedyaz, ad s-iniɣ i Massinissa, azul fell-ak. Azul fell-ak a Dda Racid, azul i wid ad d-iwalin tadwilt-agi. Nessaram ad nili di lmendad-nwen, nessaram ad nili di lmendad n tidet. Akka i t-id-nniɣ, kenwi, wigad ur neẓri ara, Massinissa d Yasin, d arraw n Larebɛa n At Iraten. Ad bduɣ si Yasin, aseqsi-w amezwaru, keččini ur telliḍ ara ass-nni i nɣan Ǧamal Ben Smaɛil, maca isem-ik yella-d gar wigad i ttwaṭṭfen fell-asen s lmut. A wi yufan ad d-tefkeḍ tamuɣli-k ɣef upṛusi-agi, aẓmaẓ-agi wis sin i d-yellan melmi kan. Ad k-d-iniɣ a Dda Racid, nesḥassef aṭas ɣef le verdict i d-iffɣen. Ma twaliḍ, yeɛni 38, 38 les condamnés à mort. Ma twaliḍ dakken, yeɛni ulac aṭas ubeddel deg-s. D tidet, llan akka kra mu d-serrḥen. Nferḥ-asen, win i d-ineqsen d aṭas. Maca, ma nitni, yeɛni, sɛeddan-d ula d nitni, ilaq ara nettu, sɛeddan-d lḥebs di lbaṭel. Tura, ad k-iniɣ tidet kan, tkumpliki mliḥ fell-asen. Tura, tiwaculin imeḥbas, tura i yebda lḥers d ameqqran fell-asen. Imastanen, les avocats, kif kif, ma nitni yebda lḥers d ameqqran fell-asen. Ma twalaḍ tura, wten-ten, ferqen-ten irkel am ibawen ɣef lluḥ, ruḥen un peu partout. Ma d agla zik leḥḥun ar Qliɛa kan, tura ilaq ad d-ɛeddin les 48 wilayas, acḥal i xedmen tura. Ad d-iniɣ lkuraj, lkuraj d ameqqran imawlan-nsen, ẓriɣ d akkenni abrid mazal iḍul. A Yasin, ɣas ulamma theddeḍ-d yakan aseggas yezrin di TQ5 ɣef temsalt-agi, maca akken kiki, ssewzel kan ad tesmektiḍ wigad i ɣ-d-yettwalin, keččini ur telliḍ ara si tmenɣiwt n Ǧamal, maca isem-ik yella-d gar wigad i icudden fell-asen s lmut, neɣ akka? D tidet a Dda Racid, nekkini ulac-iyi dinna, lliɣ di Wehran, maca mačči ala nekkini, même wid yellan di lḥebs ulac-iten dinna, yeɛni ddeqs i ẓriɣ d akkenni ulac-iten dinna. D acu, ha-n ad tettwaliḍ amkan-nsen, ha-n rran-ten ar lḥebs. Nekkini ukan lliɣ dinna, ad iliɣ ahat, c'est sûr ad iliɣ seg-sen. D acu akka, nekkini, avant tamsalt-agi, déjà nniɣ-d, hedreɣ-d dagi TQ5, sfehmeɣ-d amek i teḍra yid-i. Parce que nekkini mačči d tamsalt-agi, tamsalt-agi d mestila, wa d-imaginer, yeɛni ad teḍru, ur d-nimaginer ara ccɣel-agi, mais d acu, nekkini, ahat ulac, c'est vrai, ulac wa isellen yis-i. Asmi bdan ad ttawin imeddukal-iw, asmi bdan juin 18, 19, le 20, akk bdan ad ttawin imeddukal-iw, imiren i d-wwḍen deg tyita s aqerruy-iw. Bon, wakka d l'entourage-inu, wakka d yessneɣ, ẓran d akken tewweḍ tyita s aqerruy-iw. D acu, ulac acu xedmeɣ, c'est-à-dire ulac acu d-nniɣ, ffɣeɣ seg uxxam, ffɣeɣ seg uxxam, gganeɣ deg chantier. Après, nekk rewleɣ-d ɣef temsalt-nni. Après yeḍra-d wayen i d-yeḍran par la suite, twalam, yeḍra-d les crimes-nni d-organisé deg Wat Yiraten. Akka. Ulac, ukan lliɣ dinna, c'est sûr ad iliɣ parmi wigad yewwin ɣer lḥebs. Mais keččini, isem-ik yella di la liste-agi n 38 condamnés à mort, juste bac ad tḥeqqeɣ. Yella yisem-ik, non? Yella, yella, nekki toujours s la condamnation à mort, toujours ad ttgallan fell-i, ḥekmen fell-i s lmut. Ur yeɛnan ara, yeɛna, ur yeɛnan ara xḍelqen, ur sɛan aucune preuve. Rien. Ad d-hedreɣ nekkini ɣef yiman-iw. Qqareɣ-ten ad d-fken une photo, ad d-fken une vidéo, ad d-fken xerṣum ur yettemcabi. Rien. Ur fhimeɣ ara amek akka ḥekmen condamné à mort, dossier vide. S wacu tḥekmem akka? D'ailleurs, nekkini, ad k-d-iniɣ tidet, smuquleɣ amek waki le juge-agi neɣ le procureur-agi neɣ waki d akka iḥekmen akkaki, ukan ad afeɣ ttawil amek ad t-id-awiɣ ɣer daki, ad t-caṛeɣ, bɣiɣ ad yi-d-yessefhem amek akka yeḥkem, s wacu i yeḥkem urgaz-agi. Tanemmirt a Yasin, ad nuɣal ɣur-k. Massinissa, keččini d anaẓur, Mislav At Iraten, wi yufan ad d-tiniḍ tamuɣli-inek ɣef uẓmaẓ n lprusi-agi yezrin. Prusi-agi yezrin deg-s aṭas n wawal, ɣas ma aṭas imastanen neɣ aṭas n lɣaci i yessnen la justice akken i ilaq, i yessnen les points juridiques akken i ilaq i d-yemmeslayen, nwala dakken acemma ur yebni ɣef ṣṣeḥ. Nekkini mačči d le verdict kan i ttwaliɣ d aɣbel, xaṭer nekk ttwaliɣ dakken si tazwara l'enquête texṣer. Daxel lexṣara ad d-iffeɣ kan lexṣara, le verdict-nni c'est un résultat d'une enquête. Donc l'enquête-nni ilaq ad tettwaɛawed s wadda, nekk amek walaɣ. Donc am wakken bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli aɣbel ameqqran neɣ aɣbel ameqqran n taluft-agi, le procès-agi, c'est pas juste le verdict, mais c'est la vision générale du crime i yeḍran. Le crime, donc, nwala-t akk, y a pas plus aveugle que celui qui ne veut pas voir. Nwala acu d-yeḍran, nwala amkan anda i d-yeḍra, c'est très, très important, daxel le commissariat n la police, daxel ufurgu n la police. Donc, normalement, dagi kan iban-d kullec. Umbeɛd, sakin mi newweḍ ɣer teɣdemt, ma d-naf 38 condamnés à mort. 38 condamnés à mort pour homicide volontaire avec préméditation. Yiwen si gar ayen i ɣer-s-lesqen di les accusations, homicide volontaire avec préméditation. Ur zmiren ara 38 personnes ad nɣen lɛebd. C'est impossible. Lɛebd, c'est yiwen neɣ sin, ma d le meurtre. Dans le cas d'un lynchage, c'est autre chose, mais dans le cas du meurtre, homicide, ur zmiren ara 38 personnes ad nɣen yiwen umdan. Amdan-agi soit yenɣa yiwen neɣ sin en gros maximum. Donc wagi déjà, tagi d yiwet si gar waṭas les incohérences i yellan di le procès-agi, c'est que ma d agella d lynchage, lynchage ulac deg-s la condamnation à mort. Ma d agella homicide volontaire avec préméditation, ur zmiren ara ad ilin 38 i yenɣan. Donc dagi kan déjà d abrid ur nessawaḍ di sin iberdan, ur zmiren ara ad d-teffeɣ la conclusion-agi d-fkan, neɣ le verdict-agi d-fkan. Sakin akkagi, donc ad nettwali dakken acḥal n warrac-nneɣ i nessen, d imeddukal n Larebɛa yakulli, ur llan ara din am nekk, am Yasin, am wiyaḍ nniḍen i yellan di lḥebs ass-a n wussan. Ulac-iten akk dinna. Nwala daɣen lɣaci, xas ddan di les vidéos, nwala-ten di les vidéos, di les photos, umeɛna ur s-tḥekkmeḍ ara s lmut i yiwen iban di la vidéo ibedd. Ur s-tḥekkmeḍ ara s lmut i yiwen iban-d kan akkagi di la vidéo. Donc, am akkenni, c'était juste leqḍen-d lɣaci, rran-ten ar leḥbas. Alors que nwala akk belli la base, nwala akk amek i d-tebda, tebda-d, lɣaci llan rɣan, lɣaci cewḍen, tcewweḍ tasa, icewweḍ uzemmur, yerɣa kullec, la faune et la flore, les humains, akk wayen yellan akk yerɣa. Après ccɣel-agi, ad nwali daɣen un meurtre aussi violent am winna, la scène, am la scène-nni mi sserɣen amdan, gezmen-t et tout ça. Donc, am akken la région n At Iraten, à partir de ça, tɛac un double traumatisme, le traumatisme des feux de forêt, wid iwalan cci s Ayraq, lɣaci i iḥemmel Ayraq, neɣ lɛibad qui l'entourent Ayraq, juste après, yufa-d iman-is yettura ɣef gma-s, neɣ ɣef ɛemmi-s, iruḥ ɣer lḥebs di lbaṭel, condamné à mort. Donc, am akken rran-aɣ dans une impasse. Donc, atan wawal-iw ar da ɣef le procès-agi s umata. Ɣas akka d-nniɣ, nekkini ur ḥriceɣ ara mliḥ deg wayen yeɛnan akk la justice, ma llan imastanen nniḍen i d-yemmeslayen ugar n waya ɣef temsalt-agi n At Iraten. U mazal, mazal nessaram, seg-ɣer tiɣri, imastanen nniḍen i yellan deg uprocès-agi ad d-fken tanagit-nsen dagi di TQ5, nekkni s lferḥ ameqqran ad t-id-nqabel. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k, Yasin. Wi yufan a Yasin, ad d-tefkeḍ tamuɣli-k ɣef la couverture médiatique, amek akka i tettwalaḍ par rapport à le procès-agi n warrac n Larebɛa n At Iraten? Tanemmirt, a Dda Racid, ɣef usteqsi-agi-inek. Tura ayen yeɛnan, yeɛni, tiliẓri, ayen yeɛnan l'image, ur nhedder ara fell-as. Nekkini, ad k-iniɣ tidet kan, ttwaliɣ tella TQ5. Tanemmirt tameqqrant ɣef leqdic ara txeddmeḍ, a Dda Racid, suiviɣ, walaɣ, yeɛni, ddeqs inebgawen i tesɛiḍ. Tella Teqbaylit TV, yella xeddmen daɣen tazmert-nsen, ayen umi zemren, ɛla ḥsab les moyens yellan. Alors, d acu nekkini beaucoup plus, a Dda Racid, bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef la presse écrite. Ma twaliḍ yiwen am Yusef Lazouk. D'ailleurs, sɛeddiɣ azul d ameqqran syaki, melmi kan, yeɛni, twalaɣ dagi tewwiḍ-d, vraiment, il a osé, yenna-d, yerna mačči n wass-a, d lɛebd, yeɛni, i d-ikeffun awal-is à chaque fois. U yerna ilaq ad d-nesmekti, c'est un détail, a Dda Racid, important, ur yelli ara d aqbayli. Tella Salima Tlemsani. Salima, pareil. Ma twaliḍ d acu, amek, yeɛni, amek i d-tekfa awal-is, vraiment, wagi dagi i d-qqareɣ akka, yeɛni ur llan ara d Leqbayel. Mais sḥusfeɣ, par contre, sḥusfeɣ aṭas, sḥusfeɣ aṭas ɣef Farid Ɛlilat. Jeune Afrique, asmi walaɣ ixdem-d, yekteb-d, asmi ɣriɣ l'article-nni-ines, vraiment, il m'a déçu. D'habitude, qqareɣ-as, twalam d akken yesɛa les lecteurs, yeɛni, yesɛa une belle plume. Après, mi walaɣ amek i ɣ-isemma a Dda Racid, yenna-k c'est des barbares, des barbares. Ihedder-d am akken a Dda Racid, ihedder-d am akken yella dinna. Yenna-k iwala, netta yexdem l'enquête, l'analyse-ines, yeɛni yeqqar walaɣ les vidéos, isuivi, c'est un spécialiste. Nekkini bɣiɣ kan ad yi-d-yessefhem anda iwala di les vidéos. Aql-i nekkini d yiwen seg-sen, wakad-nni les 38, 38-nni muḥekmen condamnés à mort, nekkini d yiwen seg-sen. Tura Farid dagi ma d agla yesla-yi-d, ilaq ad yi-d-yini anda iwala nekkini, par exemple, atan wudem-iw, ata. Anda i twalaḍ nekkini di les vidéos-agi, anda akka txedmeḍ rukli l'enquête la CIA. Sḥusfeɣ, yerna netta d aqbayli. Yerna dagi i yettili. Tura kan di tmurt ahat ad sen-nini sersen-as lmus dagi. I dagi d acu ay yagad? Itekka-yaɣ-d akken, itekka akk i warrac-nneɣ, ur isetḥi ur iruya. Tanemmirt a Yasin. Massi, yella win bɣa ad t-id-ternuḍ keččini, par rapport aux médias, acu i d-nnan akk, amek i k-qublen le procès-agi n Larebɛa n At Iraten? Donc les médias, donc akka, les médias n tmurt d les médias n l'État directement, donc ur zmiren ara, déjà le problème amezwaru, ilaq ad nẓer déjà ayɣer le procès-agi s'est déroulé à huis clos. Justement, akken ad d-ssufɣen kan les informations i sen-yehwan, akken imeḥbas-nni i d-yennan daxel, comme quoi on a été torturé, comme quoi on a nettwawet, kksen fell-aneɣ sser, nettwargem, akken awal-agi ur d-yetteffeɣ ara ar berra. Donc, il y avait le huis clos dès le départ, ulac imferrǧen, ulac wara iḥeḍren, à part imeḥbas akked imastanen. Nutni s les médias-nsen. Donc, ssufɣen-d lexbarat-agi ala nettwali. Kini je rejoins gma Yasin ɣef tririt-is i Farid Ɛlilat, i yellan d aneɣmas yettwassnen, yettuqadaren di le monde-agi akk, le journalisme. Justement, am akken i d-nniɣ seg lina gar lynchage akked homicide volontaire, même netta di l'article-ines, lynchage i s-isemma, alors que deg winat di l'enquête, di le procès, ulac akk lynchage-agi. Donc akka ula d netta yuɣal d yiwen uɛekkaz s wacu la ɣ-kkaten. Ma d les médias, am akken nekk i k-d-nniɣ, à part kra neɣ ama TQ5, ama TV Taqbaylit, ama d tigi la iqeddcen syagi si lɣerba, à part wigi nekkini ur ḍmiɛeɣ ara lḥaǧa si les médias, xaṭer neẓra amek udabu azzayri, amek iga, amek yesselḥay lecɣal-is da. Tanemmirt, Massinissa, Yasin d Massinissa di sin yid-wen, tuɣa ad tt-nekfu s yiwen useqsi, nwala tella yiwet tekti, neɣ azday n twaculin n tmeḥbas n Larebɛa n At Iraten, gan-d tiɣri, twalam-tt-id di TQ5, anda tilawin, neɣ d imawlan n tilawin, imawlan n yimeḥbas, ffɣen-d ar Larebɛa n At Iraten, ass n 9 unbir n yezrin, ɣer yeffeɣ-d akka i tettwalim akka, yiwen n ulɣu d amaynut, ass n lexmis akka i d-itteddun, 16 di unbir, daɣen tella-d yiwen rassemblement, appel à rassemblement. A wi yufan ad d-tefkem tikti-nwen ɣef umazday-agi, le collectif-agi. Nekk ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, umazday twaculin imeḥbas n Larebɛa n At Iraten. Yeɛni walan tewweḍ tfidi s iɣes akken i qqaren, sfezwin, mu d-kkren ara nihni ɣef arrac-nsen, ɣef arraw-nsen, fehmen d akkenni ulac wa, ça fait 2 ans, Dda Racid, ulac wa d-ineṭqen. Nitni, yeɛni, yelha amek xedmen, d akken sawlen di la grève, la grève nwala tikkelt n iɛeddan terruysi très très bien, lɣaci ẓran d akken arrac-agi di lbaṭel i ruḥen, bedden yid-sen, tanemmirt tameqqrant i wat Larebɛa. U ssarameɣ d akken daɣen ass n lexmis-agi ad ilin akk di ttiɛad, ad bedden, ilaq ad nbedd ar twaculin-agi. Nekkini d yiwen seg-sen anda i d-rran cwiya l'espoir. Fehmeɣ d akken At Iraten d tidet i d-walan ara d terroriste akka i tsemma ddewla-agi. Ad sen-iniɣ lkuraj, lkuraj i twaculin. Voilà, walaɣ daɣen, Dda Racid, walaɣ xedmen-d yiwet n teɣri ɣef teɣratin. Ruḥen ad ssexsin times, wwin-ten s ddexxan, wwin-ten, rɣan akk uksum-nsen, rɣan akk ifassen-nsen, wwin-ten ikamyunen ad ssexsin times. Umbeɛd rnan akka yeḥbes condamné à mort. Ah, wagi d lbaṭel amsari. Ǧǧan tilawin-nsen. Rebbaɣ-t-id s lḥif u lḥifan. Ẓran, ẓran akk medden, ẓran akk leǧnas, mmi ulac di Larebɛa n At Iraten. Ur ttagad, yemma-k attan ar yidis-ik. Ɛuhdeɣ-k a mmi, arraw-ik d lamana, tameṭṭut-ik d lamana. Ur ttagad a mmi, akken tellam, ay arrac iruḥen di lbaṭel, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ yid-wen. Tiɣratin, nekkini ttwaliɣ d akken tiɣratin-agi d ayen igerrzen. C'est un signe, yeɛni, teẓriḍ tiɣratin n Dda Racid, imdanen ur ttettun ara imeḥbas-agi. Tous les jours, tous les jours, ma d agla, vraiment, win yebɣan ad iɛawen tiwaculin-agi, acu ça coûte rien, ma xedment tlawin tiɣratin-agi, u lɣaci ad ilin toujours imeḥbas-agi di lmux-nsen, u ameḥbus d acu i yettagad d tatut. Ameḥbus, ẓriɣ d akken ma tiweḍ lexbar, d akken kker-d twacult-is, kkren-d imeddukal-is, tekker-d taddart-is, d akken ad d-qqaren d lbaṭel, ẓriɣ d akken ad s-d-yuɣal l'espoir. Parce que ma condamné à mort, d awal kan i t-id-iqqaren, win ara yilin di rebɛa leḥyuḍ, ass am ass-agi, ẓriɣ d c'est pas facile, vraiment, ilaq ad tesɛuḍ lmux-ik d uzzal. Mi ma ten-yaweḍ lexbar icban waki, ẓriɣ d akken ad sen-d-yuɣal cwiya l'espoir ur yeɛdil ara. U ssarameɣ daɣen d akken tamurt n Leqbayel, ssarameɣ d akken ad d-rren i teɣri, ad ilin, ad fkent tayet lemɛawna i wat Iraten, wid i d-iqqaren At Iraten ad tt-id-bdun, neɣ tiwaculin imeḥbas ad tt-id-bdun, tiwaculin imeḥbas ad xeddmen nnig tezmert-nsen, ad xeddmen akken wan, At Iraten, la même chose. U ssarameɣ daɣen ad d-kkren un peu partout, imeḥbas mačči deg Wat Iraten kan i llan, nesɛa imeḥbas un peu partout, wwin-aɣ imeḥbas. U tagmat, u ssarameɣ ad tili tegmat gar-aneɣ. Voilà. Awal ahan ar ɣur-k a Dda Racid. Tanemmirt a Yasin, d annect-nni i nessaram, mačči d tamsalt kan n Larebɛa n At Iraten, d tamsalt n Yiqbayliyen, anda ma llan, ama daxel n tmurt n Leqbayel, ama berra n tmurt n Leqbayel, ama Cyril, ula bɣa ad t-id-ternuḍ ɣef wazday-agi, collectif-agi? Donc, ɣef usawal-agi d-sawlen umazday n twaculin imeḥbas n At Iraten, nessaram At Iraten ad d-bedden, ad d-ilin akken d-llan tikkelt i iɛeddan, ad d-ilin daɣen tikkelt-a, ad d-ilin daɣen tikkelt nniḍen ma ɛawden ssawlent-d twaculin-agi. Ilaq ad nẓer d akken acu ad tɛicent tyemmatin imeḥbas, neɣ tiwaculin s umata imeḥbas, mačči d ayen isehlen, sur tous les côtés, akk seg wakk leǧwayeh, ama leǧwayeh financier, ama la souffrance, ama mkul yiwen gar-asen deg wacu i tent-yuɣ. Donc, ad xedment akka d-yenna Yasin, ad xedment un grand effort, ad xedment un grand effort akken imdanen ad ḥulfun yis-sent, akken imdanen ad bedden ɣur-sent, nessaram imdanen-agi ad bedden ɣur-sen. Donc, akka, Larebɛa, timdinin i s-d-yezzin, s leɛqel, s leɛqel, ama tewweḍ akk ar tmurt n Yiqbayliyen s umata. Nessaram anda yella umeḥbus, ad t-id-nessukkes si tuccar. Nessaram anda yella umeḥbus aqbayli iruḥen di lbaṭel, ad d-yuɣal ɣer twacult-is, ad d-yuɣal ɣer yemma-s d tmeṭṭut-is d warraw-is. Tanemmirt yid-wen di sin, am Yasin, am Masinisa. Waqila, a Masinisa, ad tekfu kan s yiwen n usefru, ma yella wan nessen-ik d amedyaz, d anaẓur. Wi yufan, ma tesɛiḍ albaɛḍ n yisefra, ad ɣ-t-id-tawiḍ. Ad d-awiɣ asefru, ad rreɣ iman-iw dɣa, imi d-nebda awal, ad rreɣ iman-iw d tayemmat s yiwen gar imeḥbas-agi. Donc, je suis dans la peau d'une maman. Nniɣ-as, d acu i tesɛam d ttbut akken i yi-tezzum tasa-w? Mi nnif i tmedlem tawwurt, fell-as i fkiɣ ṣṣeḥḥa-w, tḥekmem fell-as s lmut, seg wass-n ul-iw yekkaw, ini-d ula d tafekka-w. Rebbaɣ-t-id akken zemreɣ, d argaz n yiseɣ d tissas. Ur d-cqiɣ fell-as ɛetbeɣ, sserwaleɣ fell-as layas, mi nwiɣ yid-s ad ɣelteɣ, kunwi theggam-d leḥbas. Tugarem azrem di tsuqqas. Lemmer meqqar yexdim kra, ccah ay ul ad ṣebreɣ. Lemmer yezzuzer lmeḥna, ula d nekkin ad ččḥeɣ. Mi ur yexdim ara, zdat kumiṣar ad d-cehdeɣ, ɣef mmi-agi cedhaɣ. Tekksem-iyi-t seg Rebbi, teɣlim fell-as s iɛewzen. Cetkaɣ fell-awen i Rebbi, wissen ma yi-d-iḥeṣṣen. D lɛinṣer yuɣal yeẓri, ur d-yeggri wayen ẓiden. Mi yi-tekksem mmi ɛzizen. D lɛinṣer yuɣal yeẓri, ur d-yeggri wayen ẓiden. Tekksem-iyi mmi ɛzizen. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt. Akka twalam-d Masinisa yerra iman-is deg umur n tyemmat yettwalin mmi-s di lḥebs n lbaṭel. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, Masinisa am Yasin. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Dda Racid. Mazal, akka i wen-d-nniɣ di tazwara, ma yella win yesɛan tanagit, ad ɣ-tt-id-yefk ɣef wayen icudden ɣer imeḥbas-agi n Larebɛa n At Yiraten, d uprunsi neɣ uzmaz-nsen, neɣ ladɣa imastanen, ama wigad yellan di tmurt neɣ wigad yellan di berra, nekni s lferḥ ameqqran s TQ5 ad teldi tiwwura, wakken ad fken tanagit-nsen, is ad nemlil di tnaga nniḍen, d temsal nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.